Bono rende nachire, mheshimiwa oino noyo are iga iga, Sonya, Sonya Twatara torigererie ng'aki chipara echi, ekero embura njatwe enyinge sana, kanga chipara echi erire. Totari tokore iga, nario embura gekoirana onyore twanyarire gokora chiward 45. Amang'ana aria chipara chitaye nkobekwa amaramu ataisaini. Eraundi y'amaramu lasima abekwe aisane, epaara lasima ere mubuya, nainwe abang'ina mwarosia echae mwayumura ebi. Omonto bw'egari tabasa Igo ekero amache nare iga. Nindoche ebirakita bibere bire epaara eye, ebikorosia bono botuko bantebire chikilomita isato mpaka bokie. Bakorosia koruga iga na abande omoshuma Mpaka riso. Yaani bachia kobwata Nyamisaro, Nyamisaro. batire gocha ya Nyantabiga aria roche, babwate epara ya Getobo. Eh, iga ine epara rero ekorosia botuko bwake. Mambia mogaso naende. Mambia mogaso, emanye koirana maate. Ntagete amatuko abere atato bakure gokora ekwerende gochia ewiki enyia amaraba aimorwe para. Nainwe nainwe monto tabeka amakongiro ase Emetaro iga ase amache agotirimboka. na kobeka gento kieke amasaruri. Omotienyi ogocha kere eward eward eye yaino. Abanto bare ababoraka, abang'ina ababoraka, barabwo mbari gokora gasi egoika omotienyi ogocha. Abanto b'epikipiki mbari gokora gasi, epikipiki nabaa koira amabere chisukuru. Emegati buna togwansa koenana nabo bagocha gokora ki? Koira. Boigo amaramu aya, amaramu aya nabo bakotoneria, bakoenda bagamba na omonto obwate egetunu, ekero baigwananire. Baegwe chibesa, ekero baerwe chibesa, chibesa chinde baria batenenerete egasi yo ekero lasima baakane mpaka ebango, lasima baakane ebango, omonto oria obatenenerete arosie nere eprofit inke. Toigwanaine? Igo abamura abwo nkonyora bare chibesa. Abang'ina, abang'ina, ababuraka, chibekari ntoroseti, eye eyemo etwanyeroseti Isamwera maate. Na eyende basichache, na eyende tokanyerosia Suguta, Suguta aria bus bus central. Igo noo tocha kobeka abanto kera omotienyi abang'ina bagoonchorerana banyora chilifu ikomi gose emerongo ebere. Ekiombe kende getari ababoraka, getari abagendi epigipigi, nkobanga tore omweshimiwa na etimu yane abanto 30 30 kera omotienyi. Korwa nasoete, eri neria kabere nkoyerosia. Tari boigo? Eyio imegete sure goetera ase His Excellency Mbarati buna abanto baminto be chipigapigi. Ekero mokominokia abanto mama abaeire goeta goeta anyara koba bakogenda buya babuneke emekia. Inche bono igo tore na His Excellency Mbarati mbuya mono sana arure ebiragita tokorosia chipara mpaka botuko erio tonyare koba togoeta buya. Naki ngoteba? Nainche mokong'iraneria mbuya mono ase egento yane yagerire ochire mpaka mbuya mono sana. Otherwise, otherwise tigang'iraneria mbuya mono sana. Nanyore momoregete chitaya. Twateba ng'a obogambi nkoboa tore motabokia emiaka ikomi morende obogambi Eria kabere nataka kobatebia inche buna omovice chairman bwe chipara. Chipara gogechikera omoba iga, inwe nabare mogoaka chikura mo make sure ng'a mwarendire chipara chiaino, omotaro tobaisa goticha mwaigure? Naende ekero epaara yarose yarosigwe, omobaise gwancha omonto atache kobanga amagena akweroserie enchera ekogenda mwaye. Buna mogokora igo naende amache agoticha airane epaara igoro naende asarie epaara. Nkoigwana tore ng'a torende chipaara? Eria kabere, mwanya kore omogabana ogotara baka botuko ati Oyo gwancha etaya Nyasae abasesenie. Igo abamura abwo nkonyora bare chibesa. Abang'ina Abang'ina, ababuraka, chibekari ntoroseti, eye eyemo etwanyeroseti Isamwera maate, na eyende basi chache, na eyende tokanyerosi Suguta, Suguta aria basi central. Igo noo tocha kobeka abanto kera omotienyi abang'ina bagwonchorerana banyora chilifu ikomi gose emerongo ebere. Ekiombe kende getari ababoraka, getari abagendi epigipigi, nkobanga tore omweshimiwa na etimu yane abanto 30 30 kera omotienyi. Ba epigipigi naba koira amabere chisukuru. Emegati buna togwansa koenana nabo bagocha gokora ki? Koira. Boigo amaramu aya, amaramu aya nabo bakotoneria, bakoenda bagamba nomonto obwate egetunu, ekero baigwananire, baegwe chibesa, ekero baerwe chibesa, chibesa chinde baria batenenerete egasi yo ekero lasima baakane mpaka ebango, lasima baakane ebango, omonto oria obatenenerete arosie nere eprofit inke. Toigwanaine? Omwana oino ogocha kobarora baka botuko. Oche mong'aini bono. Abanto baminto mbuya more? Mbuya more naende? Ritang'ani kabisa nkoroku Jared Maswe. Nkagere ekegogi, kegogi kere bogetutu chachimoki. Lakini inche mboro omanyete ore omobasi Ritang'ani kabisa omoiraneria omogabana ase egasi nabo oranyore inwe mokorora ekogera kero kende omobania nabo sobo atase lakini intwe seito rogoro aria bogesumu twagamba emiaka ikomi engaki eria twabwate obogambi na bono ekero totabwati bono etabauti iga ero enene mono. Chipara chiarosigwe, amache arosigwe, enyagitari yarosigwe, ebirasi bia ICU biarosigwe, amabere abana nkonywa bare seino aa nkonywa bare? Nkonywa bare kabisa? Bono ntagete mbatebi iga abang'ina mora togonki more abana? Okogonkia omwana, okomogonkia orobere oromo gose chimbere ibere. Abang'ina bantebie. Abang'ina naki mokomogonkia? Mokogonkia ibere? Egento nare kobasaba omanyete abang'ina inwe igo morabe ekeene. Omwana oino iga akorerwa, okina, bwagura, otara, ominyoka, ogenda ase aka Egento nare kobasaba ababasi baminto, ase omoyo bw'ogwancha, ase obwororo, ase obosiani na obosera bwa Nyasae, rende omwana oyo oino. Mobasa goitera abang'ina naende mbabori iga, orabiare omwana ekerema naki ogokora ogotuko? Naki ogokora? Nabasabire ase omoyo bw'ogwancha, korende omwana.